Malɛ ji̱ gɔal Kuɔth. Ci ni yɛ ciöl jɔk kä ŋi̱i̱cdan ɛn te kɔn thi̱n. Wä kɔn kä cäŋ ɛ rɛwdɛ, Monday, cɛ lar ɛn ɣöö an unforgettable worship service. An unforgettable worship service. Lat palkä mi ca dee pa̱r wi̱c. What's in store for us ɛ walɛ? Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca lar in seeking to witness to others, when might it be prudent not to present all that we believe regarding present truth? Ɛn ɣöö min wä kɔn ruac Kuɔth lat kɛnɛ diaal tin kɔ̱kiɛn. Ɛ mi gua̱a̱th mi dhɛ gɔaa dɔ̱ŋ ca ti diaal ca kɛ dee cu lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ käraadɛ. Ɛ walɛ bi dämandan ni David bɛ luny jɔk bɛ kɔn bɛ luäk kɛ what is this pal ca dee mi luäŋ kɛ pär wecɛ ni. Ɛn i̱ ci ni ciöl kɛ Yiëë Kuɔth dämandan ni David, kɛ jɛn ciök tit kɔn kɛ wi̱dan, ɛ jɛn jɛ kɔn kɛ jɛn Mark ciök kɛ 1, bɛth 17 ɛn ɣöö ci Yecu kɛ jiök kɛ guɔ̱rä, kä bɛ yɛ jak kɛ yɛn dee rɛc. Ɛn i̱ ca kɔn ciöl kɔn diaal kɛ kɔn dee rɛc wanɛ rɛy ladan, kɛ ɣöö bi kɔn Yecu bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r cɛ mëë ci kɔn ɛ liŋ pan ɛn ɣöö cuɛ kɛ cɔl. Kä cu kɛn tëë diaal tëë tekɛ kɛ, cu ram, cu gaat da̱rɛ ɣöö cukɛ gua̱ndiɛn ba̱ny piny kɛnɛ la̱a̱tkɛ. Guayɛ wä kɛn kɛ mi kɔc kɛn cam bakdiɛn kä cu kɛn Yecu cu kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ni Yecu mi canɛ jɔwdɛ liŋ ɛ walɛ. Bia kɛ mal, ber kɛ mal, Brother David. Luäk ni again kɛ cäŋ rɛwdɛ nɛmɛ, bi kuäär Kuɔth bi te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ puɔth ci lɔcdä tɛth. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Sister Nyawal kɛ baŋ tin ya nyɔk mi käm yɛn kɛ. Tɛ lɔcdä kɛ kuɛn kɔn riet Kuɔth. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ nɛmɛ mi rial Kuɔth kɛ kui̱dan kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Bɛ kɔn kulɛ ŋi̱eec. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kui̱c mɔ tɛ lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ. Kä ŋa̱cä jɛ bä wä tɛ lɔc nɛɛni diaal tin la kɛ wä dee kɛ ruac Kuɔth bä dee kɛn kɛ kuɛn. Cuɔl a kɔn bä nyɔk ce̱tkɛ ta̱a̱n ca kɔn cuɔl kɛ jɛn wän. Cäŋ ɛ walɛ mɛ a jɛn cäŋ in rɛwdɛ rɛy juɔkä. Rɛy ŋi̱i̱cä min ci kɔn liŋ kɛɛliw ni wän kä. Ɛn ɣöö cäŋ kɛ rɛy lat Kua̱r ni Yecu. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ kä cäŋ in jiöl bi kɔn ben kä cäŋ in rɛwdɛ. Min ci kɔn liŋ kä cäŋ in jiöl ca lat kɔn ɣöö guɔ̱rɛ. Duundɛ ɣöö cäŋ in rɛwdɛ ni mɛ in walɛ. Lat kɔn ɣöö lat pal kɛ mi ca dee pa̱r wec. Duɔ̱ɔ̱r mi ca dee pa̱r wec kɛ jɛn cäŋ mɛ ɛ liŋu. Ɛŋu luɔt kɛ thi̱n? Ɛŋu ca jɛ dee pa̱r wec kɛ jɛ mɔ? Nɔmɔ bi Mak lat kɔn. Tɛkɛ ni Baibol bi Mak ciök 1. Ku la bɛth 21 wä 28 bi min kuɛn. Bi min ca lat thi̱n bi kulɛ jek. Kä Capernaum gua̱a̱th palkä. Ɛŋu ci tuɔɔk thi̱n ɔ mi ca dee pa̱r wec? Kä kɛ thuɔ̱k yieekä tin kiɛn. Dee nɛ ka̱n kä jɛ ruac ɛmɛ ɔ. Ɛ kɛn kɔn ni ŋa̱c min ba lat palnɛ. Nɛ i̱ luɔc liak kuɛn nhial kɛn piny koc nɛ i̱ no̱o̱ŋ kä jɛn cäŋ i̱ rɛwdɛ rɛy juɔkä. I̱ nɛ i̱ gua̱di̱n kɛ luaŋ yiëëk dumin gɔaa koc bi jɛ kä nɛ i̱ koc nɛ bi luäk. Bɛ cɛr kɔ bi lɛp. Kä bakɛ jɛ ŋa̱c min go̱r i̱ lat ɛn ɣöö ŋu. In ca dee pa̱r wec rɛy palä. Ŋu ci tuɔɔk kä Capernaum? Kä ŋu go̱o̱r ɛmɔ? Ɣöö dee kɛ nyɔk mi liŋ nɛ kä dee kɛ car gɔaa kɛ pɛl piny. Lɔcɛ tɛth kɛ wi̱cdɛ kɛɛl kɔ tëë ni diaal ti ci di cu kuäär. Amen. Jɔ̱ɔ̱n Mak ciök 1 bɛth 21 wä 28, jɛn bi kɔn kuɛn, sorry. Ɛ Mak ciök 1 bɛth 21 wä 28, a mɛn kuɛn kɔn. Ca gɔ̱r i̱ kä cukɛ wä Capernaum. Kä kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh cuɛ wä rɛy luaak dolä ji̱ Juudh kä cuɛ kɛ ŋi̱eec. Kä cukɛ ga̱a̱c kɛ ŋi̱i̱cdɛ kɛ ɣöö cɛ kɛ ŋi̱eec ce̱tkɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ. Mi ci ce̱tkɛ ji̱ gɔ̱rä. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ pa̱ny cuɛ tekɛ ram mi tekɛ yiëë mi jiääk rɛy duëël dolä diɛn. Kä cuɛ wiee wëë, ɛŋu mi bi lɛt kä kɔ ji̱n Yecu raan Nadharɛth? Bi ko̱o̱p bi kɔ bi näk. Ɛn ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö ji̱ ram mi rɛl gɔɔy rɔ mi bëë ni kä Kuoth. Kä cu Yecu jɛ guɔk, kä cuɛ wä bini, kä bi raar puɔ̱nydɛ. Kä cu yiëë in jiääk ram ɛmɔ yɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ wakä jɔw mi di̱i̱t, kä cuɛ bi raar puɔ̱nydɛ, kä cu nɛy diaal maar, kä thiec kɛ rɔ kamnikiɛn ni. Ɛŋu nɛmɛ? Ɛ ŋi̱i̱c mi pay tuɔɔk. Kä ŋi̱i̱c jɛ jɛ kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. A ruacɛ kɛ yiey ti jiäk kä luth kɛnɛ. Kɛn gua̱th mɔ ci kɛk lɛ gua̱th ni diaal tin wiɛl kɛ ro̱l Galili. Ya, mu kɔr an nyɔk thiec nyɔk. Dee kɔr nyɔk thiec ta̱a̱ ci kɔn liŋ jɛ mɛn tɛ ɣöö ŋu ci tuɔɔk gua̱th palɛ kɛ Kɛpɛrniɔm mi ca dee pa̱r wec. Kɛn nɔ ci tuɔɔk ɔ mi canɛ jɛ ŋa̱c ci ŋu. Ɛŋu mi dia duŋ yiëë kä mi den ɛ ka̱n rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɔ. Kɛn rɛy ruac mi ce̱tkɛ ɛn ɛmɔ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ cä kɔn thiec kɛ jɛ mɛ ban locdɛ jek kä mɛn ci kɔn ɛ kuɛn. Rɛy tëëkdan la ta̱a̱n ɛ ŋuani ti canɛ dee mi luäŋ kɛ banɛ pa̱r wec. Ɛlɔ̱ŋ rɛy jäli kɔn tin jäl kɔn thil rɛy kurcinidan. Dɔ̱ŋ di cäŋ ëë buɔ̱ny ji̱ jɛ di i̱ tit ɣöö mi dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk rɛy tëëkdu cäŋ ëë ŋok car piny kɛ jɛ ɛn ɣöö bi ji̱n raan kɔaar Yecu. Bi guɔ̱ɔ̱r ni Yecu Kritho dɔ̱ŋ. Daa jɛn guath buɔ̱nyɛ min ci car ɣöö ba ji̱ ku buɔ̱nyɛ walɛ nɛy di ŋuan ca ka nhök ɣöö ba kɛ buɔ̱ny ba mi jɛ tuɔɔk bi nhɔk ba ji̱ buɔ̱ny. Ɛ ji̱n ciek, ɛ ji̱n wut, ɛ ji̱n gat mi yian kɛ gölkä. Kɛ do ɛ ji̱n business man kiɛ business lady ti kɛ lan mi di̱i̱t mi lɛ ti ɛ ji̱n kuäär kiɛ ɛ ji̱n tiɛt mi dɔ̱ŋ la kiɛ ɛ ji̱n yi mɛth kɔaŋ ni duɔ̱ɔ̱r ci tuɔɔk kä ji̱ mɔn mi i̱ tëk di yiɛn ni wen. Ɣöö biɛ lɛ pɛl bi lɛ wä kä ɣöö bi Yecu Kritho guɔ̱ɔ̱r ti ɛ guäth la kɔn ka ti̱i̱t. Ti ci kɔn ka pär wec. Tha̱a̱ŋ guäthni ci ɣöö ban ti̱n ɣöö rɔ kɛ ɣöö ci kɔn ɣöö pa̱r wec, but la tëkdan bä. La rɔɔda ri̱i̱dɛ kɛ kɛn kɛ jɛn ci tuɔɔkni kɛ jɛn cäŋ mɔ. Tha̱a̱ŋ ŋɔaani thi̱n. Dɔ̱ŋ dee a ruac Kuɔth mi ca lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ cop lɔɔcdu. Yiëë Kuɔth i̱ com kɛ jɛ. Kiɛ ma dɔ̱ŋ ci tuɔɔk i̱ tëëkdu mɔ gua̱a̱th mëë kɛ Yecu thi̱n kä Kapernaum cäŋ i̱ ŋi̱i̱c kɛ Yecu tëë ti ci tuɔɔk. Mɛn pay kɔn kuɛn a Mak ciök 1. Ca wee cu na ga̱a̱c. Cikɛ ga̱a̱c kɛ ŋi̱i̱cɛ. Kɛ ɣöö jɛn ŋi̱i̱cɛ ala ram mi cär mi cɛ lan ruac raar dɔ̱diɛn. Ŋi̱i̱cɛ ala ram mi tekɛ lua̱ŋ. Ram mi ŋi̱i̱c ni ruacdɛ. Cɛ ŋi̱i̱c ni ca ram mi dɔ̱diɛn. Ram mi tekɛ lua̱ŋ mi ca wee ŋi̱i̱c ram mi tekɛ lua̱ŋ ɣöö ɛ jɛn ni latɛ. Lar ni ruac mi tëëkɛ lua̱ŋdɛ. Ala cɛ dual kɛ latdɛ. Kä cɛ cac kɛ latdɛ. Kä cɛ lat ci mi diw ni jɛ. Ruacɛ ala ram mi ŋäc mi latdɛ. Kä ŋäcɛ jɛ lo̱ŋ ala ruac mi bäkɛ jɛ. Cɛ ruac ce̱tkɛ ŋi̱i̱c ŋi̱eecni tin kɔ̱kiɛn tin wen. Mëë cɛ ŋi̱i̱c ɛmɔ ŋi̱eec mɛn ca kuën kɔn ni̱n a Mak. Tëë ti ci tuɔɔk in gua̱a̱th mɔ. Mɛ nhiam ci na ga̱a̱c. Ji̱ thee la liŋ tëë la lat kɛ ni wal ɛ ŋi̱eec i̱ luaak Kuɔth tin wen kɛ ɣöö cäŋ ci Yecu ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ni ɣöö bɛ wä kä cäŋ lɔ̱ŋ kä bɛ wä pal. Ɛ dɔ ci mi la pɛr rɔɔdɛ kä jɛn ciaŋ ni wen la wä pal, but cäŋ cɛ wä pal kä Kapernaum ɔ cɛ ŋi̱i̱c. Mɛ cɛ ŋi̱i̱c ɔ ci na ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱cdɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ. Gua̱a̱th yɛ ga̱a̱c naath thi̱n. Dɔ̱dɔ̱ cɛ te mi dɔ̱ŋ mi ci wä tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn in ci wä lɔc naath i̱ dee liŋ. Ci gua̱n jiäkni jɛ lo̱k. A wa cuɛ te jɔw dɔ̱diɛn mi yu duɔ̱ɔ̱r kap mi yu rɔ ka̱a̱th Yecu ŋäcɛ jɛ, gua̱n jiäkni ŋäcɛ jɛ ɣöö Yecu mɛ ŋa kä ŋu lat mi. Banɛ dee kɔ̱kiɛn ga̱a̱c kɛn kɛ min ŋi̱eeckɛ. Kä guic kɛn ta̱a̱ lat kɛ ŋi̱i̱c. Ɛ lam mi jɔc buɔ̱m gram min ŋi̱i̱cɛ. Cikɛ cop kɛ ɣöö dee kɛn ku ŋa̱c ɣöö ŋa puc duni ɣöö ɛ kɛn kɛnɛ ni ŋuɔk piny ri cɛrɛdiɛn kiɛ kɛn kɛn lat kɛ thokdiɛn. Cu yiëë mi jiääk cu rɔ ka̱a̱th ŋuɔ̱k. Gua̱n jiäkni cɛ raan jak ram mi tekɛ yiëë mi jiääk cɛ jak rɛy nap. Kɛ ɣöö bɛ mɛn go̱o̱r kɛ ba liŋ. Bɛ wä kath. Bɛ wä kath kɛ ruacdɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ wa cu jɔw cu pɛl. Jɔw mi jual ɛlɔ̱ŋ kä dual. Kä thiecɛ ɣöö Yecu bi raan Nazareth ŋu go̱o̱ri bi lät kä kɔmɔ. Ji̱n bi kɛ ɣöö bi nɛy bi däk. Nɔmɔ kɛ ɣöö riɛn mi gɛy ta̱a̱dɛ na kɛ ɣöö min ŋi̱eeckɛ kɛn ruac ca bi latdɛ. Lɛt i̱ ci kɛ rɔm. Ɛn tɛ̈ mi lar kɛ duɔ̱ɔ̱r mi wi̱nɛ ni diaal wä kä kɛl. Bɛl te mi dɔ̱ŋ mi lɛl kuacɛ lɔ̱ŋ kɛnɛ mɛ ca latdɛ mi ci lɔ mi bi lɔ pɛl kä raan rɛy nath. La thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö ba mɛn ti wi̱c na thi̱n wän ba dhil pɛl bi na wi̱c ni riet kɛn ɛmɛ kɛ kuec kɛn. Nɛmɛ wän yieŋni jek la baŋ wi̱c ni ɛn diaal nyɔk ri̱t kä mɛn lat kɛ kɛ ɣöö mɛn lat kɛ ɣöö Yecu. Ɛŋu go̱o̱ri bi lɛt kɛn yɛ? Go̱o̱ri bi nɛy bi näk. Go̱o̱ri bi kɔp bi näk. Ŋäc nɛy ɣöö jɛn ji̱n ram mi ben nhial mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ruac yiëë mi jiääk kɛ jɛn jɔw mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ka̱n lat raan. Lat kɔn ɣöö nɛn tɛ ɣöö yiëë mi jiääk. Go̱o̱rä bɛ ŋi̱i̱c Yecu bɛ kak riɛtdɛ kɛ wi̱c naath, but cɛ lat ni mi rɔ diɛn lat ni ɣöö ŋäcɛ Yecu i̱ ŋa. But kɛn Yecu ɛ nhɔk ni ɣöö ba wä lat naath ɛ yiëë mi jiääk. Cɛ lar i̱ Yecu rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛ ji̱n kɛl Kuɔth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn te lat kɛn ɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ rɛl gɔɔydɛ Yecu kɛ rɔ mɛ ɛ mi gua̱c kɛ ŋuɛth yiëëni jiäkni. La ŋäc kɛn ɛ ɣöö yiëëni jiäkni kɛn jiäk kɛn. Kä ci kɛn kɔn rɔ jiäk tɔ. Jiäk nɛy diaal ɛn i̱ Yecu kɛ rɔ rɛl gɔɔydɛ rɔ mɔ. Ŋäc kɛn ɛ bä ɣän mɛn go̱o̱r Yecu ɛ kärɔa ɛ wic wi̱i̱ go̱o̱r Yecu rɛl gɔɔyä kärɔa mi ce̱tkɛ min tëëkɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ Yecu ɛ guic ɛn kɛn ɛ diaal lɛ ji̱ palä. Ɣöö ci kɛn bi tɛɛl ni ci gɔɔydɛ rɛl ce̱tkɛ min te yiëë jiäkni. Rɛwdɛ ni ɣöö nyuth kɔn ɣöö ɛn ruac ruac kɛ yiëë mi jiääk nhiam nɛɛni diaal rualɛ kɛ kui̱ Yecu nyuth ni gɛm in di̱t ni kam jiääk ni do̱ kɛn gɔɔy. Gɔ̱r gua̱n jiäkni jiɛn nun nɛnɛ bɛ car nɛɛni Kuɔth bɛ kɛ ri̱t bɛ kɛ riɛt kä min latdɛ ca ruac in lat Yecu ca bi lɛ liŋ. Nɛmɛ nyuth kɔn ŋuan ti gɔw ti ŋuan. Na dɛr wa dee tɛy lɔ a kui̱ kɛn Yecu, but ŋäc ŋa, ŋäc yiëë ti jiääk ɛn ɣöö Yecu i̱ ŋa. Nɛmɛ bä ko̱ latdɛ jɛ rɛy nɛɛni diaal wa nyuth jɛ kɔn bä latdɛ jɛ bä ko̱ bi nɛy diaal ŋa̱c ɣöö Yecu i̱ ŋa. But kɛn Yecu ɛ lɛ jakä ɣöö bɛ lɛ wɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ruaacni kɛ ti latdɛ. Yecu ɛ kap kɛ riɛt mi cuali bitni. Bitni kä bɛ raar puɔ̱nydɛ. Bitni kä bɛ raar puɔ̱ny. Yɛ di cuali bitni mɛmɛ la Yecu a latdɛ. Dɔ̱ŋ ci jɛ ŋuam kä ruac cɛ lat thin ɣöö guɔk raan i̱ cu ruac kɛ kui̱dɛ. Dɔ ci nɛy tin gɔ̱a̱r ruac Kuɔth ɛ lar i̱ tɛ̱̈ɛ̱̈ Messiah. La Yecu ɛ mal yuthä mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r dee ben la mi dee lat. Ram mi cikɛ romɔ ɣöö Yecu i̱ jɛn Messiah bɛ wä la nɛy ni kɔ̱kiɛn. Dee la Yecu a lueek i̱ cu lat inɔ. Bitni kɛ jɛ. Duni ɣöö ŋi̱i̱cɛ ŋi̱i̱c kɛ Yecu ŋot ɛ nyoth jɛ ɣöö nɛnɛ Yecu mɛ ŋa. Guɔkɛ cɛ guɔk kɛ ta̱a̱ ni bitni bä nyoth jɛ ɣöö jɛn bä ɛ ŋa. Tha̱a̱ŋ guäni ci mi dee luäŋ kɛ tɛɛni ni raan. Kɛ ɣöö tin go̱o̱rɛ latdɛ kɛn tin lätdɛ nyuuth kɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi ca dee tɛ̈. Gua̱a̱th ɛ ŋi̱i̱c Yecu thi̱n ti carɛ ni diaal kɛ ɣöö dee kɛn kuäär ni Yecu ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ŋa. Kä ci ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ŋa kärɔa. Ɛ ɣöö kɛn bä bi kɛn luɔcdiɛn bi kɛn riet kä ɣöö bi kɛn mi lat Yecu bi kɛn nɔk. Kɛn ɣöö bi kɛn lip ɛ la kɛndiɛn. Lɛt Yecu kɛn ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ ci ruac Kuɔth ɛ lat kɔn ɛ ɣöö mi lɔ̱ŋ. Ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛ Yecu kä Capernaum. Dɔ cɛ lat kɔn gɔaa ɣöö Yecu la wëë ri ca̱ŋ lɔ̱ŋkä ce̱tkɛ cia̱a̱n min ca gɔ̱r Luk cio̱k 4 bɛth 16. Kä mi cɛ ŋi̱i̱c ɛn Yecu rɛy luaak Kuɔth la tëëkɛ luɔc mi la tuɔɔk kä nɛy tin ŋi̱i̱c ɛ. Mëë cɛ ŋi̱i̱c kä Capernaum min ci kɔn kuɛn bɛth in da̱ŋ rɛw ca loc i̱di ɛ naath. Ci nɛy diaal ti ŋuan ci lɔcdiɛn tɛɛth kä cikɛ ga̱a̱c kɛ mɛn ŋi̱eeckɛ duundɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal ci nhɔk tɔ. Gua̱n jiäkni cu car la gua̱n tɛɛr ni ɣöö bɛ ŋi̱i̱c Yecu kap kɛ rual. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ mɛn lät Yecu ɛ kɛɛliw kɛnɛ cuɔm ni kɛ diaal bɛ kɛ jakä baŋ. Cu tekɛ yɔ̱ŋ yiëëkä mi jiääk mi yurɛ yuk ka̱a̱th min ci kɔn lan ɛ wänkä. Cu ruac. Gua̱a̱th mɛ tëëk diɔ̱k ti go̱o̱r kɔn ɛ banɛ tit rɛy lɛŋ kɛ nɛmɛ. Mɛ nhiam. Ɛ ɣöö gua̱n jiäkni tëë rɛy luaak Kuɔth. Cäŋ ŋi̱i̱c kɛ Yecu te yiëë jiäkni te kɛn ni rɛy luaak Kuɔth. Cin min ca gɔ̱r mɛ ci 13 bɛth in da̱ŋ rɛw ti ŋuan ɣöö jɛn diɔ̱k kɛn ɣöö jol tëë rɛy luaak Kuɔth. Kui̱c ɛmɔ kä ci kɔn kɛ dee ley canɛ kɛ dee daak nɛmɛ jol nɛmɛ kɛ bɛl. Nɛ mɛ go̱r yɛ bi kɔn kam ti̱i̱t ɛ puɔ̱ny kɛl. Yiëë mi jiääk cɛ Yecu cɔl gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cɔɔlɛ jɛ ni rɛy luaak Kuɔth ɛn cäŋ ŋi̱i̱dan mëë ŋi̱i̱c Yecu kɛ cäŋ rɔ̱k. Ban ti di nyɔk mi tit kɔn kɛ kɔɔr kɛ mëë ni ɛn bɛl bä do̱do̱ bikɛ dhil te ni wi̱nit bä. Bikɛ te rɛy luaak Kuɔth kä jol bä bɛ te ni rɛy luaak Kuɔth. Kä ci kɔn kɛ bi lɛy puɔ̱ny rɛwdɛ. Ɛ ɣöö yiëë jiäkni ŋäc kɛn Yecu. Yiëë mi jiääk ŋäc kɛ Yecu. Kä cuɛ duɔ̱ɔ̱p rialikä mi go̱rɛ ɣöö derɛ cum Yecu ni diaal kɛ jɛ min dee wä ji̱n nɛɛni diaal kä kɛɛl derɛ ɣɔn bɛ dɛk. Rɛy ŋi̱i̱cä mëë ŋi̱i̱c Yecu thi̱n kɛ cäŋ lɔ̱ŋä diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɣöö ci Yecu ɛ luäk i̱ bini. Ciɛ gua̱a̱th mi dee lat Yecu ɛ jɔc ɛn ɣöö Mɛthia. Ɛn gua̱a̱th ruac kɛ yiëë mi jiääk. Kui̱ mɔ diɔk tɛnɛ kɛn go̱r bi kɔn tit kä jɛn ŋi̱i̱c walɛ kä min ca gɔ̱r kä cäŋ rɛwdɛ ɛn ɣöö pal mi ca dee pal. Ti kɔn dee mi luäŋ kɛ mi banɛ jɛ pal wec kɛ tin diaal yɛn lat rɛy pal kɛ ɛn cäŋ ŋi̱i̱cdan. So rɛy tëëkɛ dan ti kɔn kɛɛl kɛ Yecu. Kä tëëkɛ ti ga̱a̱c kɛ naath lɛ Yecu a lɛ rɛy tëëkɛ dan ti canɛ dee pal wec. Ci kɔn pal kɛ ruëëc bä kɔra ci wä banɛ kɛ tiet baŋ bä kɔra mɛn ni tëkdan bä lɛ dee gɛɛr kɛn. Cäŋ ɛ dan Yecu ŋok bi raar cɛ yiëë mi jiääk luäk kä yɛ jiök bi raar. Inɔ rɛy tëëkɛ dan bi kɔn ŋa̱c i̱ gua̱a̱th in te kɔn thi̱n ɛ gua̱n jiäk mi bä tëë thi̱n. Kä te Yecu bä ŋot ɛ tëëkɛ lua̱ŋ lɛ lua̱ŋdɛ bä rɛydan. Kui̱c mɔ ci kɔn jol kɛn bɛl dee lua̱ŋ kɛ dɛɛŋni ban ŋotɛ te buɔ̱m Yecu rɛy kɛ mi ce̱tkɛ mɔ. Lɛ dee lua̱ŋ ti ŋa̱c kɛ naath kɛ dɛɛk dee kɛ mi jiääk dee kɛn mi gɔaa rɛy tëëkɛ dan. Mi ti kɔn kɛɛl kɛ Yecu kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ci kɔn tin bi rɔ̱diɛn lat ci kɔn bi pa̱r wi̱c kɛ Yecu ti ga̱a̱c kɛ naath bɛ kɛ lat rɛy tëëkɛ dan. Ŋa̱cɛ jɛ nhɔk kɔn diaal kɛ ca̱ŋ raan palan ɣöö dee raan cäŋ kɛɛl thuk do̱do̱ kɛ Yecu rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Mi go̱o̱ri ɣöö bi ruac nɛn kä bi lat ɣɔw ɛn dɔ̱diɛn. Ɛ wuni dee gɔaa kɛ jɛ mɔ kɛ ji̱ mɔ ni ɣöö di lat kɛ jɛ. Kä di rɔɔd niɛk di kɛ ɣöö cikɛ kɛn ŋɔaani diaal tin ŋi̱c in tɛ̈ tin la thuɔɔk di lat ɔ. Mi go̱o̱ri la nɛnɛ kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛn nɛy derɛ gɔaa kɛ jɛ mɔn ɣöö ci kɔn ŋɔaani diaal tin ŋäth kɔn kɛ dee lat kɛ kui̱ thuɔɔk min te thi̱n in tɛ̈. Ɣöö lat kɔn thuɔɔk te thi̱n in tɛ̈ ɛ jɛn in go̱o̱r Kuoth ɔ dee kɔn lat. Ba tëë guam derɛ lot kɛ jɛ. Ɛn ɣöö cikɛ kɛn diaal di cu lat ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Yes. Ɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Ci gua̱a̱th kɛl dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛn kɛn thuɔ̱k tin ŋäc kɔn kɛn tɛmɛ i̱ dee lat. Ce̱tkɛ min ci Yecu cɛ gua̱n jiäkni cɛ guɔk tëë kɛ gua̱a̱th mi lurɔ. Kɛ gua̱a̱th mi cɛ rɔ dee ni lut ni ɣöö dee kɔn thuɔ̱k diaal bä dee kɔn la raan kɛ jɛ mi go̱o̱r kɔn ɔ lɛt kɔn raan thuɔ̱k pi Kuɔth. Ci thuɔ̱k tɛmɛ kɛnɛ mɛ. So cäŋ ni ŋuan cɛn kɛ bi lat kɛ lat kɔn ɛ ciɛk ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛ mɛ kɛ kɔr kulɛ rep kuën. Do̱do̱ pal ni ca dee par wec ɛ jɛn ruac kɛ kui̱dɛ mi ce̱tkɛ nɛ kɛ kuäärɛ kɛɛl kɔn diaal tɛn ci pal. Lɔc a tɛth kɛ wec di kɛɛl nɛ kuäär nhial kɛn piny. Kä ci ni ŋi̱eec ki mɛn ji̱ Yecu lat kɛ mi ta̱kɛ kɛɛl kɛ Yecu rɛy palä. Ci ni dee par wec kɛ tin bä la rɛy tɛkäda. Bikɛ a ti gɛɛni. Luäŋ ni kɔ bakɛ jɛ ŋa̱c gua̱a̱th in ti ni thi̱n i̱ palä. Ŋun te gua̱n jiäkni bä lo do ti thi̱n. Kä pi̱i̱th jol kɛɛl kɛnɛ bɛl kä cakɛ kɛ dee da̱a̱ ji̱n tekɛ luaŋ a yiëëd min gɔaa jɛ rɛy nɛɛni ku diaal. Mi ni moc kɛ tiit bä kɛ ta̱a̱n nyuaak ni thuɔ̱k ti ni kam ni kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th in dee kɛ nyuak thi̱n bakɛ jɛ ŋa̱c i̱ gua̱a̱th mi lurɔ. Min dee kɛ thop kɛɛliw. Kɛnɛ mɛn dee ro̱ŋ kɛ dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th. Bo̱th ba jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ tiit mi di̱i̱t kɛ luaŋ yiëëkdu min gɔaa cu di cu kuɛɛr in di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you so much. Lesson mi gɔaa lɔŋ. Lesson mi gɔaa, very practical. Gɔaa bi kuɛɛr Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛn diaal banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn.